debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras malihamu saluna Tungon na tabigi naking tiktingi hami kadita utahayan. Nadong raha umamereng manadabuhikku. Arpuli hami kadita dia ke Batam Lubuk Baja. Nah yang hamu siani idea do usih. Saya pindah buah-buah lai. Jadi mulai dok ke Batam na mangkwar ke Batam ini mak lu bajai Nagoya 2.440 kakamai. Sini mahami na tahun ni pensiun. Sebelum tu si hami pada taresok Tangerang Kota on. Orang tahu kami sielih. Ilban na udokon ngadong ra nama mering buhi nami dok manadaham alaya lang songoni liling na ulo malupa jala buhik kumusirak pola si ngot-ngoton ola sekali pandang do songoni ngasabihin narwanson to dak songo ka kabuhi muna buhi ngoton liling baaw tong buhikku do nabartaki nakingamay tarsongoni ma ola ni berek songoni ngasabi inatta berusi hobbing. Oh Pak Dihamid dana si nomor 1 nomor 2 bawa ngamar hasotan. Jalan atu lu pahupu siani. Ubama guarri pahupu namang situon nama jatik tingon na sa botommo. Ubama guarri si hasian. Asa ijuzol mau pu hasian. Itu. Dak baru pani mang si Robert mang nasi Richard dang songoni alai war batakido. Jala nomor 3 buru rak do hami. Do buru iso do inong na. Baru nomor 4 bawa. Ilu ban naro hai musi tu sumbang idu tangiang do asa marasa otabinyan ne duon. Mulong do anak muna unak pola ngadok kepeng na asal burju maroma tujebu hormat itu nak songon na paguda ku gayana la burju pe serek rohana roma tujebu anggoi terjadi namanya ihami pitahu ulau ni. Jadi upangiru naking pamata situ na majati tingi so buda mangilu tu honikku uya mangin na oh kacik kutikku na sa nga 3 bulan je maul dohu nakohyon naingon niku ima sarap kejepit ipinggangon je dalam perubatan doaon maingot dokter sarap doho dokter fisioterapi di rumah sakit Mayapada. So tungi puamu noni buamu pedita utahayan name katek-katin namu dang ya. Buya mang dokmu turupin namang hujempupin na be. Ai burjulu api amat toni dia udah sonna sini sonna rahak. Ayang ko berego na tuk sebuhin na sa hiraon na ma. Hujempupin no na mangin na. Tohodo nikku to dang may lahok daongin de ban. Saya gejak mau murumpang. Jami tadi minggu tasadarion Pesalmes 110 ayat 1 ayat sia. Songonom ma didok holong doro hakku di Jehuba ala naung ditangihon jujuki parhura jayokku. Ainunga di paeleng pinggolna tuahu jadi saya
ju honok kudo ibana saliling ahu mangulu nunga pola dihaliangi akarate ni hamatian ahu jalan nunga pola mangonai tu ahu akka hagugutan ni banua turu nunga pola mangonai tu ahu hagugutan dohot pardangolan dungi upajujuma warni jahuba sai palua matodiki parasiroha do jahuba jala nabonar jala parasiroha do debatattai siramoti akka siujurroha do jahuba nunga tuk tarjepo lahu jadi bana ma mangurupiahu mulak mahua litodikku tu paradia nammi aideng gaddo ni jahuba tuho tongodo nunga di palua hotot diki sian hamatean mataku sian hui ilu patu sian bartuk Tuhan saya marparange di julu ni jahuba ma'ahu jakaluat ni halak na mangulu ima sahakna hamuna akadongan nai naulongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus ahado na melatar belakangi taholongi dong atta kita mengasihi teman kita manang na suami istri majolon uban nagabi suamim gabe inat tajawu alanya do melatar belakangi gabi buih hamu masya holongan aung detongi alani ganteng mulu buru-buru uli sebulu nungar anak buru hinan ibernibana bawon sonda ganteng turulu namai alai mulu songonido sifatna dak pola seiring dengan berjalan waktu dang lilingi tortisa doi ima sada na padua humuse aung dua lani materi ulu buru-buru saya berengon na doi bawai anong nona kepeng nonin ini na cewek matre do cowok matre ope dang lilingon alay adong do tongalan ni ulon na dak si sukunon bawa duli-duli ulon na terus segudo rohani idi do ito hape ngaong maksud mo anak buru idi do ito garejoin na ator tinggal honon ni do ate behai ba nagabe supir mangina kernek lumayan nagabe karyawan alew sugari disukuro pani idi do ito garejo haro mulin na saya mau si sukuni ngabe fa kondius ma arong do songoni muse mulu na tua do ikut sagari jama sa porsiaon asa ulu parumaiku ulu elakku beku sagari jama unang adong sekte nasing jala si alomo apa alomo do na songon parumaiku na duwe hakabi pidu duat sih tangadong rupani ipato may siya katulik mang nasasilum mang dia dah akabipil jadi na tua makalomosoni do manang anak buru do bawah masih holongan ala na gereja upamana rak na posok awang do tong ala ni adat rodo na tua turmat dokon na torasna basai buru batakima ame na edu ka dotong
Ai hita na rosetu benang tu bonangona teh. Kamu huweren daong na tu bisuk kamu. Sewa metok tu paromai meng na tu hela. Sini kita mang mau makan ni ngodek tebu. Kalau sugeri halak bata ki helai meng na paromai ni mang mahitain na ator tebu tu pakilalaan. Gitu. Orang naso foto madok marhat Indonesia. Dok marhatan asingi sehubo tu dok tiotik. Kalau daong benu tebu sian bahasa di Purtibion ima bahasa Batak. Itu. Manang bahasa Indonesia pi, bahasa Inggris pi, bahasa Israel pi, anggo konsonan strukturna ada na ai bahasa ada di kata Batak kudu dah. Aberek kamu mah bona tulang, bedia dong Sundai. Hula-hula parhudulyo pe asing do tulak pe asing do boru asing do jala disurgui pe mulai dok ke bahasa glosolalia termasuk do hata Batako udah matam au ngasian Israel au sudi nasa bahasa ya lagi India kadang nabi noto yang marsaburetan namon ala yang ko Batakon ada na terjamin tu di gereja piasing do tu paju pangiban no hula-hula niba hor sama dang boy holak kata ikodoh duduk ulon ang wala hadaw amaro maju sudi kaula-ula mas ay tu sabinoto do pamanin na sabinoto amang buru do paman tulang do paman ako hita tulang amang buru inang bau bah turang di alay na kanong isun na poso ati o di kijangon di hamuna lulu hamuna unang asal adong ay marapesta pehida dia beber kau matulu pesta no pinon jala ido nang turpukta jamita saderion didok kodo ay ringkad uhum ni jahuba Tuhan tidak telah berbuat baik kepadamu. Bunga perjulu berbuat baik de batatu kita. Hola di bibel todo di dokko namang do tamunay nang ahudu deleni hasitongan hati goran. Danga dong na satu ama yang ko sumerhiti sianau. Hola bibel todo. Lului hamu ma di kitab suci ni ala hadang adong. Tang marani mat dokko ni gare si tang yakonot todi. Anggo Tuhan Yesus mat dokko audo deleni. Audo hasitongan ni. Audo hati gorani tangang na satu amai kumerhiti bana do kapan bila mana itu terjadi dan urusat tanoni alai pada akhirnya iko sobana sa ulunitot marhato poto Yesus Kristus do Tuhan bayna sangapun ni debata ama ujaha ma dihamune ima Miranda kesaksian ibana nasian silumi gay masuk Kristen dangalan ni suamiku au banna ulu Kristen pengikut Kristus dangalan ni seseorang dangalan ni jolmon ay muluidun no kecil au inna ibana si Jonas do tei suami nyo ibo to hamu rati urip pun orang ibo to hamu iba kan itu kesaksian ne dangalani suamiku dangalani ho kui hutok Kristusi moloidun no kecil doa alai porsia ada di Kristusi ibana juru selamat satu-satunya juru selamat nabi boleh banyak gereja boleh banyak tetapi Kristus adalah juru selamat bagi saya
Erang nong martabu iba na jolma marparometo songoni. Ini makin saksian di bana. Ay songoni lo nak trupuk tau. Di doki bana si dasarta makahulong itu hatai ala ditangiho jujuna. Tuhan telah mendengarkan permohonannya. Boleh dok di pada baru jauh mau ditikah gugutan asa upalua ho kan hagugutan nakingani hadu gari pistili je mularong do pergumulan muinang sama naposo jauh mau Tuhan panggil Tuhan itu pasti dia menyendengkan telinganya untuk mendengarkan permohonanmu. Baharu yang nak do jojo tu idang nak pesu paula si diwigeno ni alay tangi honi de apalagi mahita na mendasari pengalaman ni Parpesal Menon mendasari hidupnya makahulungi de bata ala ditangi ho do jojo na ima ditangi ho de bata do ditangi ho jala di elusido permohonan jojo na so ni mahita disudi akka pergumulan kesusahan akka masalah-masalah na tadupi juma Tuhan ya pasti dibukakan telinganya babigi jujumi alusan na do kamang do tamu na inang ay sono sendiri pa sono patorang nakikani na marsahiti sehuri mang-rimangi mai sedih do sa ito isuk dokteria nahiado Pak Pendeta Kristen Donyano alay Cina badawin na daw mangangkat na borak-borak daw niku nasingot to de tidak dan rado naposo ini saya mertanyangi mau matanya aku jujur ma Tuhan itu paula ma Tuhan sibukon huli-huliku mudarhon urat-urat tu songon natino kami asalas rohakku niku nengek mak ayah go dokteri pakilalaku bedikku memulu fisioterapi si dokter sarap mak sudah bagaimana enak isuran isaso lo terapi somu saya lokot tebuti di rumah yang merubah itu saya neraktur satu sendiri udah pola dokter jalwau loh atas sonai banyak status kopinya tu soniba daw niang na ya teh sugari wa na kyakti paunya pedida romanors majalo surat ana perlehon dia pengisa juta torningon nyan ay narkan biro ba uma pengalamanku ya inna ado MRI behiran itu benar turun nama usi habisi omma na idi ada urak na salau dang ko ipat orang sama fisioterapi na ibabu ti lokot 5 menit habisi 5 menit amalu min dak boto ini ko ay so wilalado hola tangiang do tangiang do upatulis pasuang ma sibuk-sibuk kon urat-uraton mudarhon huli-huli kon sona tinopami amin baru pe ay sopak do mengna 2 minggu dan bui sonari masalah na dangadong bena haji tadai ima mul menaik ke omma sima masalah na asugari merlubah amil situ si jalot si jahatik ting nakingani adong isa sejuta berikaji toribar romonang telu na otong sampai kadang bodoh mendasari pengalaman ni Parpesal Menon waulogi de bata ada di tangi hodu jujuku kamu pesoni renang amang dan naposo bulung berseru-serulah kepada Tuhan
dia akan menjawab seruan kita. Namangi musi ala di palua sian hamatian. Ai ngaso no tu hamatian ibana pengalaman di pas para pesalmenon. Bediko kamu masih Saul. Naik pamateo ibana. Alai juju ibana. Melu ibana sian hamatian ni. Amen dasari nguluna. Suaksoni ala berpihak Tuhan itu akan nagalek sisa ngujrohaninna. Jadi kita kena sederhana cuma Tuhan ini. Meng nasungud dia pi pada potamuna mang dotamuna nang. Otiki mulununga diberkati tua bulu bagi-bagi otai. Pas sekolah honot tanah kotaon. Pas sekolah honot taburu tahun. Isi haromat doktor nikon gudak kepeng ni jol mabu sekolah kuliah tanga dong. Dang bu pakai teori lau pas sekolah nak kenakon. Bediko kamu masih tuba. Ido ha umai. Alai saya ada nakon di Bandung kuliah kos. Saya ada di Medan kos. Saya ada di Jakarta kos. Saya ada di Jogja kos. Bu itu daripada kamu di Bonangon. Ngarong ijalo hamu 5 juta tok saya holsoan. Ala saya dipangasahok kamu na do pikiran ni. Gitu. Martangi aku amang do tamu nang apalagi hamu kainan nami. Ibu to hamu do gaji ni suami on. Berkati Tuhan sabui pakion nami on. Belajar siganu pari do pas sekolah nak kagelek kanami on. Amin. Beh. Pas-pason di Tuhan deh. Oh saya kalau suam mahita, aduh, tapi kiri mamu saya bertiga-tiga nama winna, tupur, dan berhasil. Majai nama winna dan berhasil. Tanyakum manautiki, asamalohum bah, membagi-bagi dalam berkat Tuhan. Aung don. Epeng ni jol malay dang sekolah geleng na. Alay na pugusi terus terbeban-beban ibana. Ngailian wang kuliah na. Tong musero mangido ilian wang musero. Alay saya dong arong. Melatar belakangi kita mengasihi Tuhan karena berkat-berkatnya ditangihon jujuta seruan kita. Lubobi majono do hamatianon. Alai di palua do hita sian hamatia serat ni hamatiani di palua do hita. Suaksoni musia sisa ngujurroh skid sederhanaon. Dohot ala diurupi do sudia kana tarjepolon. Karena barisan karena Hugus mau, di sini matangnya tak, kate. Apalagi hamu kamai, pared dia munai nak kiningani. Kutadam hamu pared dia mai, sitiru rumah hapor saya muna, holong niro hamuna, keluarga muna. Ingat tamu ma, di sudiaka pergumulan ninguluan, unak saya. Kamu na menyelesaikan alai dugori pasatamu matu de bata mau lihat ma pengalaman nasongunido waolongi Tuhan mengasihi Tuhan tidak bisa sebelah tangan harus bertepuk tangan dua tangan obuti itu taholongi de bata dia olongi de bata hita pemak kaholongi de bata kon itu. Kita harus fokus dalam hal mendengarkan firman Tuhan. Ibu tuamu udah cerita ni ina ne burdui. Aku dok kunyani tu ke gereja nasi ni. Aku sada ina ne burdu. Si partangiang don. Ina tahun. Dak kolat di gereja di Jabu. Dia kawik.
Alay tersinggung may bana tiki merminggu, tersinggung. Ay di berek di kirina, merhab handphone, ribut sebelah kanan, ijolo, ipudina. Terganggu pikiran na merminggu. Romay bana tupad ditay. So jangan padita mulai minggu narwa udang merminggu ya. Babasa. Pesek burjuinam. So ngono din na ibabuwa ma. Ay hudulaw naributan sekeliliki. Ribut tido. Dangarok kaya ibigi para geday. Tiktingi pedang ibigi. Apalagi majamitay. Lalak do martiktok isi. Idu atin na padito. Atong buti majolo inang nang pola daw cenggeri jay buni nataon buat majol saya galas buat Roma padito isi majolo tu galas si Ike di sinataon atong se baru haliangi majolo gerijaw sahali penna haliangi nataon putih sa matum setu start pay maperditay suku perditay ma arong dumadebu ay siyang kalas mo daong hima ala na fokus do majaga asaw nang madebu ay kikan so ni ma homar minggu unang ala ni kiri kanan muka belakang mengganggu ho fokus so tutuhani isi hudul homar tangiang ber tujul fokus so unang ala ni jolma kan habirang mido na siya mumi so ni mahamuna ko fokus mahamuna mulo romar minggu duso jalah musu dia kana biasa macam ya kasih samaon gabi terganggu do na habirang muna baik ko di pasomay pengalaman songon itu perpesal menon di gurang di pergumulan na mendasari makahulongi debata ala ditangihot do jujuta naik pe nomor minggu kita mangdo inang ditangihot debata do jujuta lehonon na doi mulong nagale perguguan namamu nahurak kipas pamalumon nama nahurangan saya pas kupon nama dia muna ate rodi ak ulo muna asa maklas ni roha muna memuji pasangapung kuari Tuhani jala ima topik minggu Tuhan telah berbuat baik kepadamu kebaikan Tuhan itu harus disyukuri dengan mengasihi Tuhan selama hidup kita untuk berseru-seru kepada Tuhan Tuhan akan mendengarkan martang yang mahita. Mau lihat ma usobaho kami na pungon tuho ali di bata udang doa ka hasusan pergumulan nami di perdalanan ningulu nami songo pribadi do keluarga do huria alai mulu juju hami tuho tangi onomu do halak na gale do hami pergugui mahami Tuhan mulu tupe ditinggal hupur tibion do akadonga kami alai saya tangi honom mudu jujuna udang dunaing na hurak sayak pamatang na uju hami maho Tuhan waulongi hami maho tangi ho tangyang nami jalalehon hama malum tu kana marsahit dijabu manang na di rumah sakit pargugui makana tua-tua di son pargugui mapadita nami lau manguluhon huria do resoton asa di bagasan gugun nasian ho songoni Tuhan gudang rupiak kasih hubasan nasida juju nasida tu ho uka ma abang sami mangalehon maka mangusehon akan narikot dia kasih namot di huriamon songoni akan hurangan ruas di huriam ya ke perkerijuan na pasu-pasu manaotiki pasu-pasu perkerejuan nasida akka jabatan nasida
mulu juju ho seleho ma tu sudi ruas di uriam do tak kasih tua asa merlas ni roha do marhasonangan nasida se sama dusa nami alani Kristus Yesus jalo tangyangon amin martoba majolo hita Marin dia mahita muse laos tapasa ma pilihat tak